မိမိနေထိုင်ရာကို လုံခြုံစေသော ပရိမိတ္တဇာလသုတ် ပါဠိတော်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena kumbhaṇḍena yakkhena devena yakkhena indena yakkhena yamena yakkhena supaṇṇena yakkhena nāgena yakkhena gandhabbena yakkhena pubbadissena yakkhena aggidiṭṭhena yakkhena dakkhiṇadiṭṭhena yakkhena naradimadiṭṭhena yakkhena pacchimadiṭṭhena yakkhena pārabbadiṭṭhena yakkhena uttaradiṭṭhena yakkhena esānadiṭṭhena yakkhena samuddadiṭṭhena yakkhena ākāsadiṭṭhena yakkhena bhummadiṭṭhena yakkhena. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, payassantaṃ mahāmoggallānaṃ. Yattha yattha appādakā, yattha yattha dvipādā, yattha yattha catuppādā, yattha yattha bahuppādā, pāda antaṃ, ūru antaṃ, cakkhu antaṃ, mukha antaṃ, jivhā antaṃ. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Sakala lokadhātu mātāpitu buddharakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu dhammarakkhaṇaṃ kataṃ. Sakala lokadhātu mātāpitu